Jakhong Chikloni Pai Inkorai Siarni Assam Cabinet Amai Kang ni Ponahut Chief Minister Hin Pen Kewang Jilang Prayer Chiklo ni Pai Hini Arni Pen Ke Assam Along Riarlo Langabong Liter Isi Pen Kijum An Hitia Long Kejor Ing Haponpo La Pen Kewang Ji Aningkan Surihini Rai Inkora Pli Pen Ke Liter Hini Alangabong Kejor Ponsetame Ing Haponpo Pusi Pangdak Ponlo Labangso Mayalong polyethylene terephthalate mate PET pen kaselampon jesemet plastic alangabong plastic ahom lapen plastic carry bags ke enkang pon ponji aphansi cabinet ahin pen cheparai ponlo nonama chiklo jon thoma phan apor pajir ponlo kiwangji pre chiklo ni phai hini pen abangke angton ing hapon chek khangjangpu kiwangji langani plastic waste management amendment rules 2021 arona teng pen single use plastics Kirima Longsitami Angton Kang Hapon Chek Jiaphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Hinpen Ningje Ponlo PET mate polyethylene terephthalate laki isi polyester fiber Labangso fiber kachethang ilake ajakong mate strength flexibility lapen pregjam chemical aphan kichak nap mate resistance kido opot Labangso fiber decimet iphong kn a plastic langabong carry bags hai hui kasela maphansi kn Assam Cabinet la pen labangso kachiparai ponalong alama tengsi saita chiklem ponluk pulatangte varmon mate environment along isi kit hedung la pen kimese nang the kachela thek ponlongji idung erai setame single use plastic vir ponsi placherason chit hek ponlongji State Desk report Karbin Nonglai